Lusong! May mate. Eh. Mamadali guys. Eh. Iyak talaga pabalik. Ahon talaga. Sarap ng sarap ng ahon, no? Oh my God! Guys, ahon na kami. Ay, wala pa pala. Wait lang. Hindi pa na ano eh. Yan guys. We're ahoning guys. Lumalamig na guys. Yan na. Yan guys. Sunod po na tayo pre. Uwi guys, uwi namin sa Santa Claus. Binigyan ng regalo. Tapos dito pa na sila ano. Yung,